Тарад песэ нурьгить, чама экше, чамас экше пувить. Норма. Лопа. Лопа, вадря. Вейке балл, Вячеслав, моли икелев. Седе тов. Сэнь цецинеть, пель панкскинеть, лемест овтонь. Баягинеть. Баягинеть. Ну, рангтананськеть кепедтяно. Вадрич. Паро. Вейке-вейке. Если ловды быть мезе, бути кияк манчи или ранги тынсеске сынст. Панинк тесто. Панинк. Или панинк, а. Ушел. Ванодо. Седе тов. Нетькске песэ толнэть палыть, тантей чине вирьганть валыть, эрьвась эйстэнек кенярды, тонолтнэс, толнэтнес эшкеви зярдо. Инзей. Инзей. Виде. Инзейть улить эрьва мезть. Сюкпря. Ну, если видели, да, мир что видит, Виде, весе вадря, весе паро. Мольдяно седе тов. Сёлмовтомот, ливтнеме маштыть, менельсэнть несыть, зярдо шаштыть. Те? Пельть. Пек паро. А кие? Кие ёнкс васенце? Слава Так, ванодо, ванодо. Седе тов. Сонсь а неяви, морозо маряви. Варма. Сонсь а неяви, морозо маряви. Голос. Сеське, сеське, вана ёвтызе ки, сеське. Исин кода вадря. Тесэ ашти и сонзэ тесэ пси кода. Вадря стэш. Седе тов мольдяно. Вадяшасак? Нолштатанзат. Савцыть кежензэ сусктанзат. Киска. Киска? Техтересяк паряк сусктанзат. Эрьва мезть эрсить. Киска, виде. Каськас эри, катка ды пели. Чеерь. Чеерь, истя, истя. Мольдяно седе тов. Ходим книга. Чувто прясо каня кие, лови весеменень иеть. Куко. Куко. Зяро тонь иеть ловсь кукось? Зярошкаяк? 75. 75 вадря. Кода 75 эрзят? Сизьгемень Вете, пек паро. Мейле, вете ялакст чачсть вейсэ, явовить сэрьсэ. Те мезе тема? Сурт. Сурт. Мезе? Кедь. Сурт. Седе тов. Витянь сёрмадынк илинк стувто. Кода она? Витя Кода содызе. она? Аштят, аште. Сыргат. Суле. Сырги свал содас. Вадря, вант цёрась сехте икелев моли ней. Ну, тон Пек паро. Не сын кода превей, минек ломантне. А кенерят ловномсак сеске содасызь. Но мольдян седе тов ней. Кавто вишкине пильгинеть, тейнить чирькеть ды чарынеть. Стол и стул, не знаю, примерно так. Тема нарочно истя, сехте-сехте виев, сехте стака. Кавто вишкине пильгинеть, тейнить чирькеть ды Циркуль. чарынеть. Циркуль, истя, циркулесь, эрзякс карми. Истя, пек паро. Мольдяно седе тов, варштасынек те вана каня мезе тема. Пеензэ вельть ламо, а машты ярсамо. Пила. Сурсеме. Суртсеме. Виде, виде, виде. Мольдяно седе тов. Вейке сельмсэ сырькайне, коцт лангс ливти чипайнеть. Вейке сельмсэ сырькайне, коцт лангс ливти чипайнеть. Салмукс. Салмукс, виде. Арды кудо ош куншкава. Узере. Те вадря. Можно заранее. Малас, малас, малас. Арды кудо ош куншкава. Уски ламо цёрат ават. Лезэв тев вечки тееме, пачтнемс весень важодеме. Те мезе? Техника, автобус. Автобус, виде. Ды мольдяно седе тов. Венстевсь човине уськинеть, лангсост оймсить нармушкинеть. Антенна. Антенна узкая. Музыкасо. Нотной стан. Вана музыкасо ули. Нотной стан. Нотат. Нотат, виде, виде. Ды ван сехте остаткась кунсолдо. Эйкакштненень, эйкакштненень. Эйкакшт кунсолдо ялгат. Мезть истятнэ? Ливтить састо, сисем нармунть эрьва шкасто, мельга мельцек сынь ливтить, зярдояк а велявтыть. Таргочи. Течи, таргочить, ялгат, цяпатано весенень, мон весе ламо мельга, мон максан тыненк истят, кода меремс, казнеть, техтихнень пельде, те вана, тесэ, эрзянь цёрась кода лемат? Тетя цяпатано ветенень, аванень. Наталья Михайловна, мельспаросо тонеть казтяно. Мезе? И вана минек тейтертненень, конатне кортасть ды содасть. Кирдеде. Бути ули мелест, я кайсинь. Истямо пусмо моли кайса сенень, кие сейчас монь содамоёвксом содасы. Кодамо кевкстема лангс ломанесь зярдояк а ёвты да. Тон удат? Тон удат. Тонь ули не тон содамоёвкс кинеяк ёвтнемс. А монь велесэ вейке цёра ульнесь, вейке цёра, вейке цёра ульнесь, сон сонсь тейни эрьва кодат содамоёвкст. Ды ульнесь сонзэ истямо содамоёвксозо. Истямо. Якаське-пакаське, кенкш удало оймаське. Те мезе истямось? Мезе? Арась. Якаське-пакаське, кенкш удало оймаське. Веник. Те пуре. Пуре пряда. Вот истя. Якаське-пакаське, кенкш удало или пецька лангсо оймаське. Ну мезе, ялгат, сюкпря, цяпатано весенень, несынк, кода мельспаро, а мон ней максан вал минек ветицянтень.